Yo, what's up everybody? Kel é bu nigga Jay Pires na más un Jay Pires React E oji nu sa ben reaji a múzika des jóven la di Somada ki gósi sta na Europa ki txoma Cledir G. E ten un múzika ki txoma Deus Kunpanha-m. N panha koru na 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 Instagram, N fala si, yo, bo kual é, yo? Nu fitxa la nu faze react di kel sena li. El fla, ya, yo, ma kel é un di ki ses sons prifiridu. Nton N fla, po, nu faze-l nton. I dja nu sta li so ta pripara pa faze-l, djo sabe kual é. Kal ki é razon ki bu tene un porta, un karu ku 4 porta abertu, bu ka sta ku ningen na bu ladu i bu sta detadu mo mokeru riba karu, me? Yo, kel sena na bariga li tatu o sikatris, nigga? Es ka gosta di nha vida pamo es ka ta vive-l. Yo, es ka gosta di bu vida pamo es ka ta vive-l. Ami na nha kabesa N ta intende ma tipu, si era el ki sa fazeba kes mesmu sena, E ta txá fixi, ma kome bo ki sa ta faze, e ta atxa ma sa weki. E ta kontise, pur izénplu, dja N odja algen ta kritika, Yo, abo, bróda la, tudu óra ta posta fotus na kau xiki, kel-li, kel-la, ta sta na kel-li, ta sta na kel-la, tudu óra na. Ta ba stranjeru, ta ben orientadu, ta faze mésmu séna. N ta fla, Nton ta faze sentidu kel-la. Txeu bês nu ta kritika kel ki nu ka sa ta vive inda. Pamodi sô nu txiga la, ei, é ma un rapas ki manda CVMA boka kantu ki es nomiadu, es fika kontenti. Bu ntende? Es ka. Txeu rapaz ten koraji bisti un kalsa asi, ok, bo ki sabe. Gosta di nha vida pa mas ka ta vive. El é nha brother, nton N pode da-l klaki, ok? Tudu dia N sta tras di papel. Avanza ou deixa wavy. Fla-s ma ses inveja ka ta para-m É ka nha keda oji ki ta pô ganha manhan Ka Gucci nem Versace nega ki ta alimenta-m É palavra di Kristu fla Deus pa kunpanha-m. Ya, di serta forma é klaru ki izisti kedas di algen ki pode faze-u subi, má Kela é weki, kela é weki. Ma, li sin el sa ta fla si, é ka, é ka se keda oji ki ta pou subi manhan, bu sa ntende? É ka, é ka se keda, é ka se derota ki ta dau vitória, bu sa ntende? Nhos ka sa konpiti ku kunpanheru, kada kenha sa na se korrida. Faz ma ses inveja ka ta para-m É ka nha keda oji ki ta pô ganha manhan Ka Gucci nem Versace nega ki ta alimenta-m É palavra di. Gucci, Versace, markas, markas forti i Ten algen ki ta vive pa ten kes sénas la. Dja N kustuma fla kel kuza li ki é, bu ta da tudu pa ten un kuza, pratikamenti bu ta ser di kel kuza antis di kel kuza ser di bo. Bu sta intende? Nton, antis di bu kunpra-l, el dja furta bu atenson. Kristu fla Deus pa kunpanha-m. Es ka gosta di nha vida pamodi es ka ta vive-l. Antis sunha ku Zara, gósi mi N kre Chanel. Dama ki mi N ten. E fla é ka Versace ku kel otu la ki N skese kuzê. Gósi e gósi antis e ta sunhá ku Zara, gósi e kre Chanel. Afinal, na verdadi e kre marka tanbê, bu sa intende? Nha kel ki es kre tenel Para la na strada bu odja karu ki N ta anda nel Fla dama mi é kazadu Zara gósi mi N kre Chanel Dama ki mi N ten nha kel ki es kre tenel Ta sta un minina soltera, ningen ka ta ten koraji di bai na el. Só e ranja namoradu, tudu algen ta prrr riba del, bu sa intende? Di mesmu forma ta kontise ku omi tanbe, pikenas. Omis ta sta solteru, nhos ka ta da bola, ma só omi ranja pikena, é la ki ta koredu tras di kel omi. Mo nenge. I dipos nu sigi nu ta oia kuzê ki el ta fla. Para la na strada bu odja karu ki N ta anda nel. Txeka la na strada bu odja karu ki N ta anda nel. Si fosi mi N ta trokaba kel sena la di vídiu, N ta fazeba un vídiu internu ou kualker otu tipu di sena ki el sta ta ponta pa la, ma na verdadi el sta na strada, el sta na kel karu, bu sa intende? Dama mi é kazadu, ma N ka meste anel Senpri ki N bai lonji kaza mi N ta volta p'el. Koru, korista mondenge. Nu, nu, nu panha kuzê ki el fla, nu panha ki fla. Ya é koru, é koru. Rapas ten ki sabe da koru. Ô no, Shorty? Manu ben. Nel Dama ki mi ten é kel ki es ka ten el Para la na strada bu odja karu ki N ta anda nel Fla dama mi é kazadu ma N ka meste anel Senpri ki N bai lonji kaza mi N ta volta p'el. Korista E fla se dama, Yo, ami é kazadu, ma nu ka meste di kel-li. N ta roda mundu kel-li kel-la, ma N ta volta pa bo. Credo, mamá di gor! Sa so ta luta pas ki la vie c'est compliqué Tudu dia N sa ta buli nega tras N sa so ta luta pas ki la vie c'est compliqué N sa so ta luta pamodi vida é komplikadu Ê, N ta intende fransês algun kuza É ka só voulez-vous coucher avec moi ce soir ki N sai fla, no N sa, N ta intende alguns kuzinhas. Es ta fala so fala N ka sabe pa ke Si na fundu tudu ta fika li me N sabe ma es ta kurti. Desdi Bíblia até oji en desdi ténpu di Bíblia, desdi ténpus di di Jizus Kristu i mutu antis, ten sénpri kel kel kuza di li bu ka ta leba nada, bu sa intende? Nton, i oji en dia kel kuza ainda e e ta e ta lebadu adianti, e ta perpetuadu kel ideia di nu ka ta leba nada i di faktu nu ka ta leba nada bu sa intende bu pode bisti bu midjor fatu e pa baxu txon ke sa ta bai bu pode panha tudu bu rikeza bu intera djuntu ku bo e ka bai ku bo e ka bai ku bo si tiver algun la otu ladu kes oru kel rikeza fika li abo bu bai pa kel otu ladu bo so. Ma es ta dispista Si padri dja ka kanta nha son la na misa Dama ta ka. Ya, era koru di dama, ma tipo, ka ben si pui anel, kel-li kel-la, ki é un koru pa pikena ka odja ma é konprometidu, e ta roda dipoi ta volta pa dama, kel-la ti nreia. Ma gosi ma padri kre kanta bu múzika, txa N ka fla nada, ten padris crazy. Ma po, e pode ser un forma tanbe di fla ma se múzika é un orason, Se múzika é é ten só bondadi na múzikas ki ti padri ta kre kanta. N ka meste konkista Fokadu na nha sena N ten ki ajiliza N ten ki txiga Fla-s ma ses inveja ka ta para-m É ka nha keda oji ki ta po ganha manhan Ka Gucci nen Versace nega ki ta alimenta-m É palavra di Kristu fla Deus pa kunpanha-m Fla-s ma ses inveja ka ta para-m É ka nha keda oji ki ta po ganha manhan Ka Gucci nen Versace nega ki ta alimenta-m É Ka Gucci ka Versace era Zara gosi é Chanel ah N panha-u eh N panha-u eh Ma jeralmenti i alves na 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 un bara na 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 un versu na un na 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 un versu alves rapaz pode kontradize alvês na algun kuza, bu intende? El ta kontise ku tudu algen kel kontradison. Ô el ta atxa ma kel-li é izajeradu, el ta prifiri kel otu li tanbê, bu intende? Ô seja, di marka pa marka el ta prifiri kel marka ki sta más pértu di el, ki el ten más asésu. Palavra di Kristu fla Deus pa kunpanha-m Kóre pa. I otu kuza, N ka sabe kal ki é más karu nen nada, pamodi mi N ka ta bisti ninhun marka, bu sa intende? N ta bisti markas kabuverdianu. Pur izénplu, oji N sta li ku Million Dollar Music, MDM, bu sa intende? Porén, N ta bisti ropas di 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 kabuverdianu, ki kabuverdianu ki faze, ô N ta bisti ropa sen ninhun marka na el. Bo bu ten bu marka bu krê manda-m, Bu pa N bisti, basta é pretu pode manda-m i ku tudu prazer N ta uza-l na ora di faze vídius, ok? Gratidon, dja sei kual é. Nu volta go pa nu intende un sena. Ganha manhan, ka Gucci nem Versace nega ki ta alimentan É palavra di Kristu fla Deus pa kunpanhan Kori pa txiga meta, ma N ka fitxa strada Dexa tudu abertu, tudu ki ben pa pasa. Bon fala, mamá di fala, ka txora. N kóre pa N txiga méta, má N ka fitxa strada, N dexa tudu abértu pa ken ki ben pa pasa. Rapás, xa N da ti pauza na nha séna N ben linguara ku nhos un kóxi. Pesoal, kel-la divia ser asi na tudu ária di nos vida ki nu sai ma ten otus pesoas ta krê kóre tras di mésmu sonhu. Ka nu fitxa pórta pa otus algen, bu sa intende? Txeu bês na nos vida nu pode atxa un pórta, nu pode atxa kaminhu tribuladu. Si nu puder tra kel pédra di kaminhu li pa nos, nu tra-l tanbê pamodi dipôs di nos otu algen ta ben. Bu sta intende? Ka bu tra-l pa bu pasa pa dipôs pa torna pui. I kel-li kel-li ti inda é bara más bunitu di kel son li. Bara más bunitu di kel son é kel-li. Top, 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 top. Infelizmenti ten pesoal ki ta faze-l. Não só na área di múzika, na tudu área, ok? Sigui nha pegada undi mai ta dexa marka Gajo tranquilo na di meu so ta relaxa Su busca bu ta Nha pegada undi N bai ta dexa marka Si for pegada di di pasus, pegada já é un marka Ma si for pegada di di grampu na na un dama, pur izenplu, e pode dexa marka, hematomas. Ma é klaru ki es sa ta fala di pegada di pasus. Txan ka kore ti nha kaza Flas ma paga kes pidi ka é riba des Es ta mexen ta dexa ku nho des Ta dexa marka Gajo trankilu na di meu so ta relaxa Su buskan bu ta txan ka kore ti nha kaza Flas ma paga kes pidi ka é riba des Es ta. Si bu buskan bu ta txan ta kore ti nha kaza Ou seja, ten senpri un nivel ti sertu pontu ki a el pode ivita ivita se prublema, bu sa intende? Fla-s ma paga kes pidi ka é riba des, es ta mexe. E ta fla ma praga ki algen pidi-l kai pa riba des mé. N ta dexa ku nho des, fokadu na nha sena, N ta na di meu so ta rilaxa. Su buska-m bu ta txa-m, ka kore ti nha kaza. Fla-s ma paga kes pidi ka é riba des, es ta mexe-m. N ta dexa ku nho des, fokadu na nha sena, N ta konstrui sen stress. E. Es ta mexe-m ta dexa ku Nhordés é kel mésmu teoria di ki studadu un bafatadu da otra fasi. N ka sabe si N sta priparadu pa dexa pa Nhordés alguns kuzas, porém é un fala bunitu i ta fai sentidu. Dexa kuzas, dexa tudu na mô di Diós, bazikamenti. 180 na kuadranti roda sa ta kema Invejoso sa ta poi nu ka kre problema Flas manda na stop ma mi ka sa para Fladu bo fla Na posti para sim pamo bu podi kauza un asidenti dja intendeu go el sa ta bai sem para ma pessoal na stop nhos para pa ka kauza asidenti konsedju di un algen mas grandi ki nhos. Ta kontrola ma mi é xefi skuadra Flas la ses ka dan ma nta toma Flas ma na stop ma mi ka sa para Fladu bo fla ta kontrola ma mi é xefi skuadra Flas la ses ka dan ma nta toma Mi nka meste pidi-s nada Ses ka dan nta toma nka meste pidi-s nada. Sima N fla, kokori tinha kaza Ses inveja ka ta para-m É ka nha keda oji ki ta po ganha manhan Ka Gucci nem Versace nega ki ta alimenta-m É palavra di Kristu fla Deus pa kunpanha-m Fla-s ma ses inveja ka ta para-m É ka nha keda oji ki ta po ganha manhan Ka Gucci nem. Beat sabi, broda tem voz pa canta é bem bem preparado pa fazel é ta canta ku dodu ku tudo ha. Versace nega ki ta alimenta-m É. Ku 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 toques brother ta canta fixe. Palavra di Cristo fla Deus pa cumpanham Flas ma ses inveja ka ta param É ka nha keda hoje ki ta po ganha manhã Ka Gucci nem Versace nega ki ta alimentam É palavra di Cristo fla Deus pa cumpanham Flas ma ses inveja ka ta param É ka nha keda hoje ki ta po ganha manhã Ka Gucci nem Versace nega ki ta alimentam É palavra di Cristo fla Deus pa cumpanham. Bali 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 kel é Cler di Dji Deus Kumpanhan ki é nomi di múzika Yow N kurti prinsipalmenti kel parti ki el ta fla ma el é ta kóre ti méta má ta dexa strada abertu pa ken kizer pasa tanbê Yow top Xa-m odja un kuza li rapidon Na verdadi oia sen kuza ki N ta faze Xa-m liga-l N konfirma kel parti di kóre ti nha kaza ti inda fika-m asi na kabésa. Yo, Mondenge, what's up? Kual é go? Tudu sabi? Yo, bai feio. Yo, N meste sô konfirma un séna, pamodi N ka tene asesu a létra gósi li, na kel parti ki bu ta fla si buska-m bu ta atxa-m, N ka kóre ti nha kaza ô N ta kóre ti nha kaza? Kau kóre ti nha kaza. Ah, pa algen ka kóre ti bu kaza? Nau. Si bu buska-m, bu ta txa-m. Kau di kóre é ti nha kaza. Ok, dope, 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 dope. Ou seja, bu ta kóre ti bu kaza no másimu. Ten, é kel-la ki é kel másimu di kau ku ten pa kóre. Dipôs bu ta. Ya. Ya, bu ten tudu direitu própi di dal ku pó. Pô, e tokó dianti di ti kaza, me. Yo, kel, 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 kel kuza la é, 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 é un sena ki é algen grandi ki ta fla kes kuzas la? Ya, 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 tipo, mi sempre nha avó ta fla, e abo bu ka, bu ka pode ser di problema di kel tal forma ki bu ka ta kontrola, bu sa ta odja? Ok. Tenta buska kuzas, ivita, afasta. Úniku kau ki ten di bai é no másimu ti bu kaza, nha brother. Abo ka ta pasa di bu kaza ku kila. Entende? Tipo ora ki kenti grandi ta fla, ta sai di kaza i fla si, Djo bai, si ka da, djo sai. Ti bu kaza ku ta na volta. Ok, bali, bali, bali. Ó, sen papia txau, txau, é feio, man, é nós. Krr. Ya, é, ou seja, pessoal, é kau, kau di kori é ti se kaza, ou seja, el é kel últimu pontu, ok? Kel-li é Jay Pires na más un Jay Pires React di Cleidir G i é primeru bês ki nu tevi un kontatu diretu ku un algen na na React. Nhos bai la, nhos dexa komentáriu, nhos da kel props, nhos sai kual é. Kel é bu nigga Jay Pires. Krrr.